Tilu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari PT Setrika Diamond Motor Purwakarta akan melakukan tes ketahanan injektor pada kendaraan mobil Grandis. Di sini ada injektornya dari dalam mobil Grandis, multitester digital dan wiring diagramnya serta SMP dari Grandis. Untuk selanjutnya, untuk membaca wiring diagram terlebih dahulu. Untuk membacanya, di sini engine control relay dari terminal nomor 1 melewati konektor 116 atau soket atau JC junction connection dan keluar di pin 17. Di sini dari kontrol engine ke pin 22 dari kabel warna putih melewati konektor 116 keluar di pin 17 dari kabel yang masih tetap warna putih, lalu masuk ke terminal nomor 1 injektor dan membuat transistor di dalamnya, meneruskan arus injektor pada terminal nomor 2 ke engine ECU dari kabel warna kuning atau yellow, meneruskan ke engine ECU. Di sini masuk ke engine ECU dari pin nomor 1 di konektor 110 pada engine ECU. Di sini spesifikasinya ketahanan injektor coil pada 20 derajat Celcius 10,5 per 13,5. Setelah membaca wiring diagram dan melihat spesifikasinya, kita selanjutnya mengukur langsung pada injektor. Ini terlebih dahulu menyalakan dulu multi digital dulu, ketahanan sudah nyala. Untuk melakukan pengukurannya, ini positif dari warna merah dan ini negatif dari warna hitam, sama saja. Kita mulai mengukurnya. Udah terlihat nilainya. Nah, 12,3. Jadi spesifikasinya dari sini 10,5 sampai 13,5. Berarti menunjukkan injektor ini masih dalam keadaan baik. Itulah cara pengukuran injektor untuk ketahanannya. Sekian dari saya, mengucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.